Vɛ. Eyi Jeff Le Prince enua ŋutɔa. Ah, edɔ ɖe. Edɔ ɖe bi. Ala Yves be mi ŋgba didi afɔ na nya o. Ŋgba didi afɔ ɖe nya o. Mi ma didi afɔ ɖe nya o kpɔa Sol Irse ne na anyi zi ɖeka miawɔe be dɔa tsa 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 tsa. Aƒetɔ Sol Irse wezɔn. Yo. Ahometɔ. Ole. Nyisɔ be dɔ. Dɔ nyisɔ. Ɖagbo ge ɖe mía dzi ŋdeke ya. Ɛɛ ge ɖo mia dzi be kɔme mia gbɔa koe vivi na mi te gblɔna nya viviwo le ya. Ɖo anyi si le fi ya. Va ɖo anyi si le fi. Ema be ma to atsi gã gɔme ne ma sɔ anyi si vi ɖe ɖo ɖa population. Egɔme be centre avulete ele ɖo wɔna ɖe te. Wɔna enyi bena ke enua UNESCO tɔ wo do vivi reggae ŋuti, wo na power vi ɖe reggae, wo sɔ patrimoine culturel immatériel de l'humanité ya. Donc mi organiser spectacle ɖe be mia ƒo reggae le 10 février. Wetri ke me mi le ya be ŋkekea me wo wɔa kɔsiɖagbe eye mi la ƒo reggae. Donc munyi Solis re ɖeke la dzi xɔ, mi yɔ groupe ɖe so Lome, groupe atɔna Revelation Band. Donc reggae kpo ƒona. Ne wova wo la ƒo eha ɖewo na nye tsã en tant que Solis re ye hadzitɔ vovovowo la va. Mía nɔvi Chad Fosis egbɔ so Germany. Donc edza nɔ mía dome eye la dzi ha ku mi. Mía nɔvi Chasman eya le Anexɔ actuellement la va dzi ha ku mi. Kiki ame ɖe tɔna Kiki Star tsã dzina ha nyuie ɖe kudo mía nɔvi ɖeka enyi Jamaïcatɔ enɔna France. Donc etsã la va edzina reggae, reggae dzitɔ gã ɖeka be nyi. Ebe yem va Afrika kpɔ be yebe du tutugbã le Afrika ke la va eye le nyi Togo. Donc edza etsã dza va dzi ha ku mi nyi sɔ le 10 février le centre Avulete. Enyawoa ye sɔ va. Yo sɔ va. Leke ɖoɖoa ŋutɔ wodza nɔ ɖo le funu. Oh. Ke ŋke na amewo va wodza va kpɔ. No va wodza kpɔ hadzitɔwo vovovovovo. Hadzitɔwo kekeŋ ame sia ame ɖo ebe style. Ame sia ame be enya le ame sia ame si vovovovovo. Donc enyi enu ke ŋutɔ ye mi dza ɖe fia amewoa. Wola gba kpɔ reggae be ƒoƒowo, atsã ke le ame sia ame sia. Puisque mía nɔvi ke so Germany ame sia ame dzesi. Wa ekpla nu sugbɔ le funu. Eye à chaque fois etsã ɖena ebe atsãwo to. Ame ke le nyi Jamaïcain eya yebe míagblɔ be yebe de kɔnu le nyi reggae wa. Donc Jamaïcain dza va mía gbɔ la va ƒo reggae ku mía. Amewo ɖo la to ava kpɔ be nɔ bena leke tsã dza va ƒo etɔa ɖo. Est-ce que ewu yewo nɔvi Togotɔ tɔa? Eso Bob Marley be dume. Bob Marley be dume. Eye mi sɔ jour wa tsã sɔ le ɖo ŋku Bob Marley dzi parce que Bob Marley a wodzi le 5, le 6 février 1945 yo dzi Bob Marley. Donc mi sɔ le ɖo ŋku ebe dzigbezã tsã dzi zi ɖeka. Enyo, eyɔ na be nya ɖe le asi. Awo nya gã ɖe kpe mle asi nye o. Gake bi ese be ŋke wɔ ye wo le sɔ le 10 février ye sɔ ɖo ɖeke be concert ke mi ya wa dzi o. Le 10 février parce que en principe le 6 ye mi dze be mia wɔe. Ba le 6 a edzo dze enua dɔ me be ŋkeke dzi. Donc ame ɖewo tsɔ le wɔ nuwo le Lomé le 6 wa. Donc miatsã mi la va kpɔ, mi la kpɔ gome le nene be nuwo me. Et après voa, wo la va wɔ clôture le mia gbɔ. Donc le 10 a eya le nyi azã gã ne manifestation ke mi le wɔ ya be miasɔ ado vivi ɖo reggae ŋuti. Asɔ na amewo anya bena reggae ya enu veve be nyi parce que UNESCO ŋutɔ eye wona anyi woɖe susuwo, wona power ɖe reggae. Donc mi dzi be miatrɔ gblɔ nya wa ne amewo ase. Donc azã gã be nyi ŋutɔ ye mi le ɖo. Alo ŋkutsa ne to dzinɔtɔ be azã gã ke be nyi alo ŋkeke reggae be ke be trɔ zu patrimoine mondial immatériel la Bob Marley dzi wosɔ to. Donc ya Bob Marley be dzigbezã le nyi le 6 février. Eye wa. Ŋke ŋuti mi le sɔ 6 alo akɔ 6 alo dze dɔ me be mi sɔ yi le 10. Mi sɔ yi le 10. Ok, via mi ɖeke ame le ame ko wo le yɔ gbɔdzɔgbɔmetɔwo kpo ya va alo mi yɔ amewo sɔ. Awo ame sia ame ne gbɔdzɔgbɔmetɔ kpo la va o ne ŋgbe sɔ gaɖotɔ kpɔa mi la ɖi sa to kɔƒea me kpɔa esu ɖo funu ke ma to fi ya anexɔtɔwo enyi premier parce que eyɔ le se anyi sia le lɔwoa le fi xoxo vɔ. Donc afi ɖe kpukpu ke ame sia ame gbe te se miabe ŋkɔ le kpɔa, wo ne va parce que azã gã me dze anyi. Enyo ye nya ne nya de gbalasi alo aɖo ŋkuvi gbegbe ke ye dzi nɔnɔme dza ɖo nɔgba kudo afi kɔdza wɔ nɔ le. Mi ya wɔ wɔna ya le Centre culturel Avulete le Gbɔdzɔme kɔsiɖa ɖetɔa dziwɔame keke ame wo gɔn agbea mi la wɔ reggae be wɔna ya so gade Wetrɔ do gade. Minti 80. Wetrɔ. 18h 18 eye mi la tɔ nene be wɔna dzi. Donc mi le yɔ mia nyakaka dɔwɔlawo keke miatsa miava nɔ mia ŋuti ne mia aɖu azã wa. Sɔlisire. Yeah. Mi le dakpe nɔ no na po vava lo. Nye boŋ le dakpe na mi. Kɔsiɖa ne dzedzi nɔ. Ne dzedzi na miatsa. Akpe miava me kpekpewo mi le xɔ fia Jeff le Prince masɔ ame kpekpe ke mi dza xɔ fifia nyɔnu be gbe mi dza se. Va ŋtsi sɔ le nɔ ma. Ŋtsi sɔ le nɔ. LS BG ya. Ɔ n BG. Ah, elle est tout dali na wa. So elle BG. Aha, nyawo mi ba me kpekpe va ɖo COP me nɔtɔ eve ele mia gbɔ le xɔa me ɖeka ya aƒenɔ Gabiam Esther mi do gbe lo. Mi xɔ gbe lo Jeff le Prince. Leke mi fɔ ɖo? Mi fɔ nyuie ɖe. Nyisɔ be dɔ. Dɔ nyisɔ lo. Assemblée aɖe. Assemblée afɔ nyuie ɖe. Dukɔ aɖe. Dukɔa tsa fɔ nyuie ɖe. Ka ɖe dzi be dukɔa fɔ nyuie ɖea? Dukɔa fɔ nyuie ɖe. Ok. Miayi mia fofoa gbɔ aƒetɔ Hunake Kɔsi miawoe zɔn. Yo. Mu yɔ ŋkɔa pɛpɛpɛ alo? Kɔsi Hunake Akakpo. Ah, ok. Nɔ composé be nyi. Aha, nɔ Nɔ composé. anyi Hunake Akakpo. Ah, ok. Petit nɔ anyi Kɔsi. Kɔsi. Ok, leke mi fɔ ɖo? Mi fɔ nyuie ɖe. Assemblée aɖe. Oh, mi da kpe. Afanyatɔwo ɖe. Afanyatɔwo fɔ nyuie ɖe wo do gbe na mi. Yo. Mi nya be wòle tri ɖewoe va yia mía dada Esther va to mía gbɔ aƒonuƒo sɔku ɖewo dɔ ɖewo ke be le le be nutome le eha soso be ŋkɔ me. Le wòle tri ɖeka ɖe be ŋgbedome ya tsã wose miabe gbe le mɔ ya dzi be yewo dza da afɔ tome na ʋeʋli ɖe ke le nyi sewɔƒe menɔtɔ ba kɔ ye woasi be dumeviwo kpɔ mi le miabe nutowo me yewo tsa mi be mi la te nɔ yewo teƒe mi be yewoava srã mi kpɔ nya ke ye le mia si na dukɔa ma masɔ gbe na mia nɔa. Aƒenɔ Gabiam Esther. Akpe Jeff tutugbɔa ma da akpe na tɔhonɔ Mawu ke te ɖe mɔ be mía keke mi le lãmesẽ me ye leke be enyanuɖeɖe ke mi va wɔ le miabe mɔa nu sɔna akɔ be nyawoa eva dze dzi ye egbea enyi nu effective ye wɔ be mi le assemblée bɔa mato mia dzi mada akpe na miabe préfet bubutɔ, miabe maire, miabe chef canton kpata les préfectures des Lacs kudo préfecture du Bas-Monoa alo Kloya le miabe circonscription électorale Lac Bas-Monoa me chef canton kpata, chef de village kpata, chef quartier kpata ɖoa amewo kekem wo kpe ɖo mía ŋuti ale be míaba zɔliwo te yi dzi nyuie ɖe. Magba ado akpe manyagblɔ ɖe na míabe gbadagbawo wonɔ mía ŋuti wokplɔ mí yi wokplɔ mí gbɔ mle do akpe na woa tsã ye mado akpe na mía fofo bubutɔ Maître Alexis Akereburu ɖoa enyi pivot na leke be élection na mí ezã me tsã ele mía gbɔ ŋutɔkusu me tsã ele mía gbɔ fofo gã aɖe be nyi Mawu ne nɛ agbedidi kudo lãmesẽ ne susu nyuie ko be ɖoɖo míabe préfecture ŋutia ne ba te vɛ me. Mi do akpe kɔsi be miawo ɖeka ye le xɔa me. Wogblɔ préfet, wogblɔ président de délégation spéciale kan yɔ aba monotɔtɔ la bi dzi. Masɔ gbea na ahoetɔ Hunake Akakpo ne etsã ba sɔ nene be nyawo sɔ ɖo ɖa bamonometɔ lo. Eyo akpe kaka. Ɛ o ma be e nyakpoe nɔvi nya gblɔ wa. Be le Mawu tɔhonɔ te ve mía nu ye míabe edudɔnunɔlawo ko le míabe préfecture du Bamonoa me. Lac Bamono ye nyi circonscription électorale la. Donc Lac kudo Bamono. Ma be nɔvi nye Estaya Lac me be to le. Nyea Bamono me mu to le. Donc eya wɔ Lac tɔ tɔwo gblɔe nyuie ɖe. Mi mu ŋlɔ be Bamono tɔwo sinon anye ma va fi o. Ewa. Ena ke míawo fo gblɔ be woya se nyɔnu be gbea. Wola se nyɔnu be gbe pɛ. Wola se ŋutsu Ŋutsu tsatɔ. tsatɔ. Nu nene ya. O dɔ nyɔnu alo ɖa be ne sra Ɛ nene. terrain dzi gbɔ. Tɔtɔtɔtɔ boa míada akpe na nene ba amewo. Míada akpe na préfet Bamono tɔ. Míada akpe na président de la délégation spéciale. Míada akpe nɛ. Míada akpe na sɔdzɔ gbadagbɔ ko wɔ míabe sécurité wo le campagne be game. Míada akpe na mía fofowo, míabe aînéwo ko kpe ɖo mía ŋuti wona mí anyasã eye wo bɔna mí gasiagame wo xlɔ̃na nu mí aƒo to ɖo na mí be nu ya leke be la nɔ ya leke be la nɔ ya eye be la yi nyuie ɖe. Ame sie Maître Alexia Kereburu. Maître Alexia teƒe ve be le na nya ɖo lɔ ya mui. Donc aƒetɔ yi enyi bâtonnier. Donc keŋgbɛ élection be nuwoa egba nyi míabe ŋkɔnɔla gã eye le coordonner nuwo le Lac kudo Bamono me. Kpoa ale mu nye nɛ le lɔyawo be côté neneke kpo be gba wɔ eya tsɛ wa. Enɔ mía ŋuti efiɔ mía afɔ ɖo be bɔna mí de temps en temps akpɔ leke nuwo la nɔ yi ɖo anɔ ƒo to ɖo na mí. Kpoa mí le da akpe gãtɔa nɛ. Mí gba le da akpe na míabe mía fofowo, mía dadawo, mía nɔwo ko wonɔ mía ŋuti. Mí le da akpe na population du Bamonoa kpata leke wote wɔ confiance na mí ye mí da akɔa enuwo va yi ɖo ɖoɖo nu kaka wova tsã mí mí va le assemblée gbea. Mí le da akpe na woa kpata. Edu ye mí la nɔ ye mí la dzra míabe préfecture me ɖo Lac Bamonoa edu mí la nɔ ye mí la wɔ dɔa ye be la nyɔ be la dze dzi míasɔ dzra míabe du me ɖo lo. Akpe kaka. Midakpe fiama na mi miti ɖeka ɖeka ta mi mi ŋlɔ be enya ɖe enu ke ŋuti anyi be mi yɔ mi ɖo akpe mi be yewo dza va da akpe ŋuti mi yɔ mi ɖo mi dza biɔ mi se be se ka ye mi va wɔ nyisɔ lo edɔ le ŋgbe dome na mi ne mi yɔ mi keke ko la va kpɔ mi anya be dɔ akpa egbe ya mi be yewoa va da akpe ŋuti nye mle dzi la ɖo ye be nke wɔ mi tsa nyɔnu le présidente de l'assemblée nke wɔ mi wɔ leke mi dza wɔ nyawa kudo mi egbe o nyantɔ mi ase mi la ne mi ti ɖeka ɖeka nye nya ne mi ŋlɔ be nya ɖe alo mi da akpe na mi ɖo mi dzi ya sɔ kpe ma tɔ dzi so dada nya dzi. Enyo akpe Jeff nle da akpe na enyakaka dɔwɔtɔwo kpata ɖoa mi wɔ dɔ sugbɔ na mi le do ebe akpe na mi Delta Santé, Radio Lumière, mɔkpɔkpɔ leke radio gbe le le míabe circonscription électorale la mea mi le da akpe na radio dzikpɔtɔwo kpata kudo woabe hadɔwɔlawo kekem. Eye nya ke mi di be magblɔe nyi be ma be míabe dua mea tɔtrɔ ɖe ɖo la va kpoe tɔtrɔ ɖo la va ɖoa enu sugbɔ le to mía ŋuti ale be ne mi mu do abɔga ye mi le ƒo nu ƒo le kanse ŋu kudo mía nɔnɔewo wa aya ke mi le ɖu veve ke mi le sea mi le dza ɖe dzo magblɔ be nyea gbɔnye ke mu da kɔa événement malheureux ɖe na anyi ke le vem kaka ko egbegbe ye nyi be míabe mɔdodo ke ewɔ si epe kava yi ke ŋgbɔ trɔ va wɔe ni soa mi ŋɔe vɔ ya mi ŋɔe le afɔ mi tɔ zo taya ɖo dzi ni sɔ mi ŋɔe be mi ŋdza da kɔ kpoa enyi ŋɖe ke vem evem kaka kaka kudo gbe kpɔtɔ le vem parce que mɔ wa gblẽ didi ɖe. Wo be yewo mle dza da kɔ wo ŋutia. Wotɔ zo taya ɖo emɔdodoa dzi emɔa ŋɔ vɔ ne wo gbe ɖo fi wo le aha le yi vita la emɔa ku do ɖo funu kpoa ma ɖe kuku gã ɖe na mía gbɔ le fi ye be. Ame sia ame ne xɔ dzigbɔ ɖe. Ame sia ame be dzi ne dze eme. Enu ke mi le dia, edɔ ye mi la wɔ ɖo enua ŋuti. Ɖo aga ɖe mia ɖe gake me ye wòle bi dzi wòle se vevea tam nyɔ wa me ŋutɔ le ŋkɔ na wa ya le se veve wuea ɖe kpo ya ŋke nu le gblɔ. Kpoa ame sia ame be dzi ne dze eme. Tukaɖa hunyahunya ŋutsu du ɖe kpekpe kpɔ. Ne aho ɖe me ke fa Biblia na mi nya be funu Mawu be yayra nɔna. Donc míadze agbagba míaɖu mía ɖokuiwo dzi ne mía éviter violence sur toutes ses formes le míabe agbe nɔnɔwo me. Ɖoa egbedame nɔvi ŋutɔ tsã violence ye. Enu ke la gbe na be nɔvi ɖe la bi dzi ɖe nɔvi ŋutia, mi ŋgba wɔe ɖo ɖa mía nɔnɔewo gbɔ. Mía keke míadi ŋutifafa ale bena enu nyuie ke mi le dzia ne ba te su mía si ɖoa adzrewɔwɔ mea enu nyuie ɖe kpe mate ava na mi o. Mudi be mado aŋɛ veve ya ɖo ɖa míatɔ nyɔnuwo ɖoa nyɔnu mu nyi ye ŋgblɔ le campagne nye me bena míabe du ya ebe tutua ela so mía nyɔnuwo gbɔ. Kpoa mudi be mada akpe na nyɔnu kewo kekem so Bamono kaka va ɖo Kpogã kewo te nɔ mía ŋuti ezã me ŋutɔkusu ye mi te wɔ leke be akɔ abe ŋuti doa mle so akpedada gã ɖe le na nene be nyɔnuwo ŋgbatrɔ le encourager wo bena enu ŋgba ti kɔ na wo. Míawo nyɔnuwo ne mi ti te be míabe du ne nyoa Mawu nɔ la ƒo ɖe dzi ye be la nyɔ. Kpoa ne woti te si gbe leke le sewɔƒea me egbea nyɔnuwo sɔ ɖo azikpui me na mi egɔme nyi bena ŋusẽ ɖe le su mía nyɔnuwo si ŋkeke ŋkeke ŋkeke. Nyɔnu ye mi da kɔ na. Nyɔnu ye mi da kɔ na. Nyɔnu ye mi da kɔ na. Nke ŋtsi ame nɔ funu nyisɔ akpa mi da kɔ. Nyisɔ akpa mi da kɔ. Ne wo be wo sɔ na yewo ewɔ si be wo yɔ be wo nɔ me. Ah ok awo. Nyɔnu ye mi da kɔ na. Nyɔnu ye mi da kɔ na le sewɔƒea me nyisɔ ye mi sɔ ɖo azikpui me. Donc edɔ ɖe va na mía nyɔnuwo le nene be nua me be nu siwo ka ɖe mía dzi ye wote lɔ̃ yewo da kɔ na mí ta mía nyɔnuwo kekeŋ míatrɔ kpɔ mía ɖokuiwo gbɔ le dɔwɔwɔ be akpa dzi. Ɖoa ne mí mu wɔ dɔ oa mí mate tu míabe du gbeɖe o. Le biɔ so nɔvinye nyɔnuviwo ame kewo le yi sukulu ame kewo le kpla dɔ keke si bena ame ɖe kpe ŋgba sɔ ku fiɔ sɔ da ɖe be efiɔha ŋu wɔ leke ye ŋuti etsɛ ma wɔ leke o míawo ŋutɔ keke wa fiɔha mi nyi. Vɔa ŋka ɖe dzi bena ne mi gbe tite mi gbe wɔ dɔ asi le asi me kudo havi lɔlɔa Togoa mi la kpɔ nu ke mi le dzia loo. Akpe na nɔvinyewo kpata fofonyewo kpata akpe na wo loo. Mi da kpe mi la asɔ gbea na amegã firma ne ba ƒo nya ta na mi. O ma be akpedodoa ye ŋuti mi va mia gbɔ ɖo. Nyawo ne míatɔ míanɔ mía fofo mía nɔviwo le mía nyikɔ sem le gaƒoƒoea mea mia nyakaka dɔwɔlawo ye be ŋusẽ moe wotsɔ le mía nyikɔ sem le. Kpoa le setsia nua mi ɖo ado akpe ne mi do ŋkɔ. Ne mi mewɔe oa etsi mía gbɔ vi ɖe. Vɔa nuŋlɔgbe tsɔ ya mekpɔ nya gɔ. Akpe gbãtɔa ne yi ne mi. Miawoe le dɔ dzi. Ne yi ne radio Delta Santé. Ne yi ne radio Mɔkpɔkpɔ. Ne yi ne radio Lumière. Miawo nu keke gbe wɔ dɔ ye mi na wose mía nyikɔ nyitsɔmɔwo kaka yewo gba va le mía nyikɔ sem gbea akpe gã ɖe ne yi ne mi. Nya vevitɔa nɔvinye Esther dzo gblɔe vɔ. Egblɔe vɔ. Nya nyi mo agbalia dzi fuu o. Nu ma gblɔ ye kpo nyi be míawɔ dɔ asi le asi me. Ne míaɖɔli ŋɖea nu ne míamɔ asi le gbea me míagblẽ tsi atsɔ ɖɔli ŋɖo gaxoxoa nu míagbee ya ɖo. Nu ne li ne mí gbea mí dre ɖo míanɔ gbe le nɛ tse míagba nɔ bu dzi atsɔ akpi. Vɔa ne nu no wɔ ne mí gbea. Mi be mekpɔ le mía si ŋu o. Mi le biɔbiɔm tso fiaxɔ gbɔ be ɖe bo ne gba wɔ bu tsɔ kpe ɖe mi. Wa vitukui ne lia míatsɔ nɔ gblegblẽ wa ɖe. Gake ame nu ne wobiɔ mi le ya va su mía si. Wa eye ne woli gbea, maɖe kuku ne tɔnyewo, fofonyewo, nɔvinyewo be míalé be ne numɔ tsitsi ne dzi mi lea, ya gba va kpe ɖe mi. Medza su ya gbeɖegbeɖe o. Ɖo agbetɔ ya nu mesu nɛ o. Kpɔa nene míawɔ ma. Nu ne wolia míalé be na wo. Vegɔe nyi be kaka Biblia mea wogblɔe. Nyagblɔɖia gblɔe be edɔ wò agbetɔ ne edzɔ wodziwò ya kpɔa yeawɔ dɔ tsi aɖu nu, yeaxa de. Tu mangeras ton pain à la sueur de ton front. Kpɔa míabla go ɖe dɔwɔwɔ ŋuti ne míatsɔ tu míabe préfecture. Ɖo nu ne wɔa medza tso afi ɖo kpɔ ava gbe ɖe be nu ɖe ava ke le du ya me alo ame ɖewo ava kplɔ mi le du ya me ke ye epɔmpiwo anɔ mɔto ne mi mele dɔ ɖe kpɔ wɔm tsɔ ne mi ʋu pɔmpia kpɔa ega ya to miatsɔ va wɔ nu ne hiã mia ao ke soit ame ne le adɔkpo miawɔ ye ŋutia mebiɔ tso miatɔ mianɔ gbɔ be mianɔ du miawɔ dɔ ne miatsɔ tu miame préfecture lo akpe ne mi. Mi do akpe na miabe seɔƒe menɔtɔ aƒenɔ Gabiam Esther kudo aƒetɔ Firmin Nunake Akakpo woawoe va do akpe na edua egbe. Mi xɔ si be miabe ekaƒomɔwo la nɔ huhum keke ko la va le dɔa dza yi dzi ɖo le assemblée leke be yina ɖo wobe vacances parlementaires kple tɔwoa ne mi gbɔ va edɔ ke mi te le wɔna dua mianɔ na ne dukɔa ba nya. Vɔa míada ŋɛ na mi be mianya be dukɔa ele nɔ te kpɔ enu sugbɔ so mia gbɔ vevitɔ nu nyi réforme institutionnelle constitutionnelle ne miabe se nua ku asitɔtrɔ ko la va ne woate va eme lo mi biɔ kɔsi la be dzedze nyuie na mi. Alo Kpe na Jeff le Prince. Kɔsiɖa ne dze dzi na miɔ tsa lo. Yo. Akpe ne mi kɔsiɖa nyui ne mi lo. Eyɔ mi se apenɔ Esther Ayele Gabiam enyi COP menɔtɔ gbakudo apetɔ Hunake Akakpo Kɔsi etsa nyi COP menɔtɔ wabe akpedodo ye mi se wa wele be ke ye dukɔa da kɔ nɔ yo tsawoe ye egbe wole COP mea wole do akpe ne mia dometɔ ɖe sia ɖe. Míagblɔ be le kɔsiɖa me ye conseil des ministres toujours mɔtɔ ke ye docteur Selom Klassou ewɔ Didier de la Mer nyana be woɖo to ɖeke be conseil des ministres nu kawoe mi la te ŋu tsã ɖeka ku ve le ministrewo be gododoa le ministre be gododoa me conseil des ministres. Nyawoe miabe government a yeye ko ɖoa wodo go eye woƒo nu ƒo sɔ ku ɖo edɔ ɖe asi ke ye woma na woa ŋuti eye emiaɖo wola to so me. Enu kewo mi la gblɔ enu kewo mi la gblɔ veve ɖea ye nyi be ke tɔ ke ze ye mi la te gblɔ ye nyi be wogblɔ alo dukplɔtɔa ena dukɔmeviwo wonya be wola ɖe asi le ame ɖewo ŋuti le míabe dziɖuɖua be bɔbɔ ke be wɔ le kɔsiɖa ke va yia me eye woaɖe asi le ame ɖewo ŋuti ke wolé do ga sɔ ku ɖo enu ɖewo be wɔwɔ ŋuti le politiki be akpa dzi. Woɖo kodzo ne ame ɖewo vɔ eye ame ɖewoa womekpɔ ɖo kodzo na wo o. Woaɖe asi le woa ŋuti keŋ gbɔwoe woana wo megbe woabe enyakpɔtsɛwo ayi edzi. Ame ɖewo ko ɖo kodzo na kaka woso enya nɔ vɔa wona be woaɖe asi le ɖewo ŋuti. Kpa míagblẽ si be leke ye dukplɔtɔa gblẽ nenea eva eme tsã nene nyawo eye mikpɔ be nene be ame kowo ye dukplɔtɔa biɔ be woaɖe asi keŋ gbɔwoe keŋ gbɔwoe ame ɖewoa woaɖe asi le ŋuti kekeŋ ɖo ke ŋuti woɖo kodzo nɔ vɔa eva eme eye nyi enu gã ke ye mikpɔ alo mido dzesi le woabe egododo ke wowɔa me. Eye nyi nu ke nyam le ye ma te ŋu gblɔ eye wa. Eyɔ akpe ne didi la me míagblɔ be míabe nɔtɔ gãwo Aƒetɔ Gerard Wilson ye be kɔsiɖa be susu ɖeɖe mea etɔ asi enyawo le kɔsiɖa mea mía nɔvi ɖewo ko woe wolé le nɔme ɖewo me le Togoa dukplɔtɔa na gbe be wone ɖe asi le woa ŋuti woato le gakpa me. Justin leke nuɔ wonɔ ɖo lekɔ se ɖo le kpɔkpɔe ɖo. Bon, ma gblɔ be tutu ma do gbe ɖo la todzinɔtɔwo. Togbɔ be ŋuti ŋgbe vi ɖe vɔa mi le xɔ amewo keŋ gbɔ ma ɖo nuwo me. Nke gblɔ be ɖe gbe gbe ŋutɔ ya ta mi wa sous l'œil du grand baba grand baobab. Sujet ɖo le nyam be ele échappé mi le ane xɔ le fi o. Parce que enu ko ni sese ni miatɔ gbɔ be tɔ gblɔ be vodu be nyawo ko mi wɔna le lac me ahun la dɔn be be nya be nyi. Donc ne nyi be amewo wole constituer réseau egbe ye le sɔ miabe sese ko ni lac ke ni tɔ be miatɔ gbɔ hɛn so gɛngbo alo Ghana be anyigba dzi ye le transporter be yeasɔe be da ɖo afi bu le Benin me ye hunɔ ɖewo le complice ye wokplɔ amewo kaka be le wɔ ɖeke be kɔnuwo togbɔ be ame ɖewo le ŋkɔ efiɔ ɖewo le ŋkɔ tɔgbuiwo ɖeke wole ɖo tatata wose ɖeke be nyawo to na amewo be ŋgba wɔ ɖeke be nuwo vɔ amewo wɔ ɖeke be nuwo egbea wova sɔ mía tɔgbe atakpesu be sese sɔ be le da ɖo Benin be anyigba dzi ye wobe ameawo wɔ révélation e dossier le internet dzi yi ne mi kpɛ o egbea xɔse be ɖe tɛn ke lia mi la va nya ɖeke be nyawo dzi amewo le mo le impliqué ame ɖewo le sekɔ ame ɖewo le tseta wokplɔ amewo be wosɔ va yi ave le ɖekɔ ɖe ma ɖekɔ ma gunukɔƒe le fi ye ye wowɔ ɖeke be kɔnu xɔse be ɖeke be nya ne temps permettre tam nyɔ semaine prochaine bi trɔ va ɖeke be nyawo dzi amewo ko le complice ɖeke be nya vɔa ŋuti ma trɔ do dɔ mi amewo ko le lac mea miatrɔ poursuivre investigation eve be Yves mbɔ ba ma yɔ ma gblɔ ne nya do go ɖeke mi le réseau dzi kaka mi ame ɖewo mi wɔ enquête so ɖeke mi nɔ ŋuti kaka mi ŋlɔ nu so eŋuti parce que mate gbegbe be nɔ be wola egbe wola transformer forêt sacrée ke le gli be kpodzia be amewo le réseau me wo be le be ame ɖe wɔ révélation be wo be le wɔ atakpe so be ne le edubu me le Benin be anyigba dzi ke ye amewo ko wole kɔ ne ɖeke be wɔnɔwo yɔ ɖeke be amewo kɔ amewo le megbe ŋkpɔdzi ma yɔ ŋkɔwo ebe o prochainement ma yɔ ŋkɔ prochainement ma yɔ ŋkɔwo ye ɖeke be amewo wa ehunɔwo le me ame ɖewo tsɔ le eye nyɔnu ɖeke be nyɔnu ko bo révélation na image ale ɖi segbe ye amewo ko le diaspora le yɔ mi mi do go ɖo le réseau dzi le gbɔ be nu ke nua le dzɔ. Ɔ nu ke be révélation. O bon révélation be kamea va kɔnu teƒe trɔ dzo kotɔ kpɔ be attaque ɔmɔ ni yanti. Nya mɔ nye ŋuti ma ke su ete be ma ke gbɔ lãse nyawo parce que nu me kukɔ le ye dzi. Voilà donc nya. Ye gake be mi le pompo le ŋkekeawo me ŋutɔ tsã nya be conseil de trône alo wole ye wonɔna ɖo sɔna kpea wole bɔbɔ gã ɖe. Très bien. Ye enu ko décision ko da to le mea enua le ɖi be amewo si be leke le gblɔ révélation be nya bo be yewo tsã wodza va nɔ sɔ kpe le afi bu le Benin anyigba dzi Benin ba anyigba dzi enyi be mi kpɔ be egbeɖiɖi yewo xɔ be yewoava voilà ye wa amewo le tɔ yɔ oyi yɔ be wɔ kɔnu le funu mi kpɔ recoupement keke ŋu wa communication me donc ana information va mi gba ble do jɔ mi kpɔ recoupement keke ŋu wa parce que décision ɖe gatɔ terminer regroupement nya nya ŋlɔ ka ŋlɔ le site nye dzi bɔ mais j'ai peut-être ndo vidéo bu ŋutɔ nya publier la site nye dzi. La version officielle des responsables de les chefferies traditionnelles ko kpɔna ko be décision ato ko la va me quoi donc a bien gbɔ be ne nu le me ta ko abɔ donc a ke be nya mi monde no tsa me wotɔ le ŋunɔ ko le me ɖo ko kplɔ amewo va yi egumu kɔƒe be ba ve me ko tɔ ɖo ko kɔ nu ɖoa image le mi ɖo information kekem donc ami sɔ da ɖe en stand by ba nu ko wɔ nua enyi complot amewo interpellé wo mais fi ke nyawo le mia gbɔ amewo ko ni ŋkɔ nɔtɔ ni forêt sacrée be nyɔtɔ gbɔ ko wo monde nyɔtsɔ yɔ amewo be nɔ be enua mi gba wɔ bon ame ɖeka ɖe le me ko tɔ bo ɖɔ parce que eɖo relation de je sais pas de concubinage ko nyɔnu ko wɔ nua donc à donner situation le voit mi la trɔ va ɖe ke be nya dzi no o permettra maintenant par rapport ne actualité ko le kpa ŋdo dɔ mais mi wɔ investigation nyawo to ya da fi de vɔ mi mi gbɔ mi to. Enyawo keke la mi le trɔ do ye. Très bien akpe merci et en dehors de ça n ko gblɔ be au conseil des ministres surtout gba ke government a classe de va ye wɔna be yo wɔ wa yo prendre mesure o c'est de ko gblɔ nene o libérer amewo le dɔdasi ko me wo annoncé élection locale bo dza wɔ ma didi o ko tɔ wo instruire amewo seulement ne mi wɔ analyse à l'approche so ɖeke be nu ŋutia mi la kpɔ be nɔ be susu ke le nɔ nuwo me o mi de kanse no yi se semble gbɔ be nɔ be par rapport ne gouvernement ko o formé ya amewo ko wotrɔ sɔ va teƒe ke amewo trɔ le gbea akɔnta keke le nuwo keke me ne miagbɔ conseil des ministres la be mi va ma libération be nyawo dzi be nɔ be. Nya manɔ continuer nɔ gblɔ be nɔ be akɔnta kele nu ɖe keke me koe tɔ parce que na mi nya le dua me be nɔ be wo ŋkpɔ sɔgbe la wɔ élection locale Togo, parce que teƒe ke amewo ko dzaba tsɔ élu locaux wɔ fi ko la nɔ ko tɔ be um le biabia nyi be gbea wo va tu ɖeke be teƒe vɔa yolo annoncé ne sɔ ne sɔa et akɔnta calcul politique kele me amewo le wɔ keke wa 2020 ne dukplɔla la tsa anyi lo ma tsa anyi oa eya 2020 ye kɔsi be ne mi le débat me lea ne mi wɔ mɔnukpɔkpɔa monseigneur Kpodro be sorti ke be gba wɔ le kɔsi ɖe ya me ko tɔ eƒo nuƒoa mi ne gba te va ɖeke be nyawo dzi par rapport ɖe enjeu ke le ɖeke be nu keke mea eye ze le me akpa gãtɔ ke gba le nyamagba sɔ kpe conseil des ministres wɔn be nya yi be wo libéré amewo sur les une quarantaine de personnes qu'on libéré a miagbɔ be mianɔvi nubu kotɔwoa wo libéré Eza, wo libéré Kokoroko, enu nyuie ɖe be nyi voa enu ɖeka ke nya le kpɔ le me be nɔ be le miabe tsitre ɖo me mi le ŋgɔ be nɔ be c'est comme si ame ko dukplɔla fɔ nya si be sɔ wɔ otage awo be libéré nene. Egɔme be ele facile be mi nanɔ gblɔ démocratie be nya kpɔa ame ɖewo la ɖo ŋusẽ kpɔ la lé ame ɖewo kpɔ le tuo kakaka kpɔa la be enu ko sɔ kukɔ na wa à un moment donné be yewo va kpe kpɔ be grâce présidentielle kpɔ be dukplɔla lé libéré ame le duwo mea ne wole gblɔ se be nya wole gblɔ démocratie be nya wowɔna akɔnta be womlena ame kpɔsɔ dana ɖo président parce que nu le ame sɔ da ɖo président akɔnta nɔ ŋuti bɔn va sɔ kpo ko parce que mi dzamea dzi alo ne mi lé mi kaka kpɔa tami ame ko lɔ manifestation bɔ manifestation e megbea mi ne va libérer mia ni kpe se nu nyɔ le be nyi o. Bien sûr que ne wo lé ame wo va libérer ame nu nyɔ le be nyi mi ne da kpe parce que président alo woatso ɖo garde à vue ŋutɔ tsã munu be nyi o. No lé ŋutɔ agba lo kpo be nɔ wo tso ɖo garde à vue alo mo me lɔ te o alo sɔdza bo nɔ fún ebe le kpɔ alo wo da ɖe afi ɖea munu nyɔ le be nyi o. Fifia va tɔ be nɔ bo la lé o e ame ɖewo le ŋutɔ nyɔ kpɔ woabe dzilawo kpotɔwo ye nu ko ŋutɔ va le se le ɖeke nu gbea ame ɖewo le amewo ko le me amewo le sérieusement malade. Solome kaka solo ame ko libéré Solome kaka kɔ ɖo Dapaong kaka sɔ Mango kaka sɔ ya gbogbo Olele dɔ. Olele dɔ amewo le dɔ rapport médicaux wo démontré be ame ɖewo le non libéré wo wo la ku. Donc amewo keke wɔn ƒo ku sɔ libéré. Fifia nya fi ke nya biabia le nye be nɔ be est ce que ne mi nɔ du ɖe me kpɔa ne ame ɖe ɖu nu ɖe ƒo kpɔ la va tsi kpo dza ame ɖe dzi ame ma wo ne kpɔ la le tsɔ do prison ele wɔ si be wotri ele wɔ pe kotɔ kpɔ la va to ɖeka kpɔ be abe ok be grâce présidentielle kpɔ libéré amea nya nke nya gbɔ be peut-être mi la tsi te ɖe ŋuti wa ne ame la wɔ nu ke amea wɔ ne mérité prison la yi prison bon be tɔ be ame la ne kpɔ be manifestation politique o ba mouvement mu ke o ma si na amewo ɖeke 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 kpɔ akotɔ kpɔ la lé amewo wo bo va wɔ enquête wo kpɔ ɖe comme longue vue ke mi ple ne mía viwo wo kpɔ le xɔme nɔ be wo ɖe gbãdzu association de crimes aggravés, rébellion ko sɔ ku Sativi tsã míaɖo ku se Sativi ŋutɔ wɔm libéré ŋutɔ tsã egbea rapport le de tɔ gase ke be détenu politique wo le Togo edu ke wole to wole ŋlɔ wo ma le to miabe dua be détenu politique wo le ya mi gbɔ nɔ confiance be investisseur la va wo ɖe ne détenu politique se ke be amewo le dzɔme la wo vo la gblɔ wa be du be nyawo ɖe ne wole gblɔ du be nya parce que dua ɖeke mle yɔrɔ tsɔ kpɔ dumeviwo nyi wole tsɔ amewo kplɔ la dua ne mle nyuie ɖe wa wòle gblɔ nyagblɔ na mo gase ke be nye ma te be ne be ne tɔ le dapa ntsa ma yi dapa o awo ma bɔ nu mais ne le Togo ɖe Togo mle nyuie ma gblɔe donc o ne o be le gblɔe wa masɔmasɔ la va mais o le me be o be gbɔ be mu ka ye wa ne fi ke injustice le kpetɔ wa ekan o va ame ɖe le gblɔ la le vɛ tu kpɔ la be bo be ame la wɔ ebe o ma den ela wɔ pe kotɔ kpɔ be gbe ɖeka kpɔ be conseil des ministres kpɔ be dukplɔla la décidé be o le libéré amewo wa nyawo libéré ame nu nyuie ɖe be nyi voa egba kpɔtɔ va ame bo gba kpɔtɔ parce que ame 115 personnes ye o coalition tɔ o le gbɔ be le ame ko libéré soit 44 personnes pratiquement ye wo bo libéré. Donc ame gbɔ be ela nyɔ be wa libéré ame kpata si be ke ame sia ame le biɔ be wa libéré détenu politique le Togo nene lo. Akpe ne be Justin nani Ernest. Eyo jama sɔ viri sɔ kpe sɔ ku ɖo conseil des ministres be nya ŋuti. Tout d'abord sɔ dimanche mi scruté enua gouvernement leke be tɔn be da miabe miaƒe tɔ Gérard Wilson gblɔ le be tɔn be si be résultat lo na to loto cadeau, loto diamant, loto Benz nenea. Yan gblɔ na wo be que ce soit gouvernement alo assemblée amewo ko wo ŋutɔwo tsã sɔ ekɔ ɖo si ɔƒea me be wo nyi député wɔn wɔn dza te wɔ ne kpe be la tɔ be la yi ela retenir assemblée dumeviwo be dze na wo parce que ele défiant ko be mi ɖo ŋusẽ tous les miasi on va passer en force mi gbe mi nɔ tsã. Justin a évoqué problème des Zandia wo be élection locale xɔme fi mi xɔ mɔnu tsɔtsɔ alo tona mi le fi be mairie wɔn kpɔ wɔn ɖe kpekpe wɔn kpɔ sɔ agbo wɔn kpɔ tu nukɔ fi ke de nua élu locaux la va nɔ egbe wotu wo vɔa wotu egbe kura egbe wɔ putu bo élection locale la mi gba nɔ sa dzi be mi gba nɔ sɔ ŋuti si sɔ nɔ egbe be ne dumeviwo. Enuwo me wole bia xoxo gbeɖegbe. Fifi ko wokpɔ be yewo ɖo asi ne kpekpe dzi assemblée trɔ zu yewo tɔ yewo tsã me ko nyɔ na wo sɔ da assemblée vɔ. D'ailleurs sɔ mi ŋlɔ be mi gba ɖo mi mi ɖo mia ɖokui be aƒetɔ Abbas Bonfo gba sorti ɖe sɔsɔ ku ɖo résultat ɖe ŋuti ke Jerry Dama le gblɔa. Ko wo tsã me ke nyɔ na wo sɔ da assemblée vɔ be CENI atrɔ zu yewo tɔ ne kpekpe ke dzro ate wɔa wote pour élection locale. Eye le ko le découpage ɖo ŋuti mi le kpɔe. Que ye par exemple région de la Kara avec 769 944 habitants, 11 000 km le 21 21 communes. Que ye l'autre région maritime avec plus de 2 millions 500 DA les deux 32 communes. Région des plateaux 1 million 32 communes. 1 million 551 32 communes. Donc on y a afiro léa on va être comment yo la tien et trois jours. Donc nous tenda si mairie oji et parce que mairie yo be représentant on a c'est lié comme représentant de l'administration. Alors doit si oji quoi 2020 quel que soit que la 3 jours et on dit ne mi le kplɔ du edumeviwo le o sa wo le se senti le nyame wa mo du kplɔkplɔ be nyo pa eso dzra no dzɔm be le kplɔ du akpa sese tɔ. Tu sais évoquer pour le dans des investisseurs o edu ke me ye o be détenu politique ça veut dire que justice a justice mulo la justice est inféodée au pouvoir. Justice a elle est instrumentalisée a investisseur kala ba do amo pakoti d'investisseur ke mi le kpɔ ko mi la no kpɔ ye edɔ ma te kɔ gbe ɖo eye mi la wɔ kpɔn be wɔ échangeur ne gbe mi la kpɔ do ame kpɔ wa dukpɔtɔ mi kpɔ mi ne mi de aba abɔ yi ɖusi mi de abɔ yi miɔ mi kpɔ ŋkɔ kpɔ ŋgbe domea mi la kpɔ be duwo le ŋkɔ wa miɔ bi te mi kpɔtɔ lea no mi ma do mɔ 2 kilomètres de 3 kilomètres de abe wa kpɔn de kpa mi wɔ échangeur nu ke mi la kpɔ kpɔ wa kpa mi de kuku bena de amewo ko aƒetɔ fɔ nyasi gbe libéré so eyi be otage personnel o amewo mu wɔ mu wɔ ne kpekpe o eye wòle sɔ tu if gbɔna be ne mi le du normal mea amewo la gbɔtɔ porter plainte contre pouvoir ayi amewo ko libéré wɔn ne mi le du normal me mi le ne bi tɔbe to gɔn dun do ta yan wa on a trop porté on a trop se constituer a trop porter plainte contre voix en ke tɔbe justice mi mi o juge ɔtsan nua magistrat keke kaflan gbogbotɔ eɖewo le ya le nua ya lo eɖewo le kɔle wa dome vamewo ko wo kɔle wa dome wɔn te sɔ la responsabilité ɖe kpe na wo amewo ko kpɔ be makpɔ rouge abe blanc be nyi makpɔ jaune abe bleu be nyia wɔn koe wosɔ dana ɖo teƒewo ba nya wɔn kpɔ bɔ nua ne me o élection locale o élection locale o nya enya ke gblɔ kpe bena de mi de kuku wɔn gba wa wɔ wɔn atsã bena de di problème mi évoquer problème le me fie par exemple wa wa be problème do ne problème gba trɔ exister a de enuɔ enu ko élection ko dza wɔ wa n ta résoudre problème de kpekpe o plutôt a de mi fɔ le créer disparité o le créer problème sociaux do du ame gbe sia gbe parce que commune de ame ɖe va nyi ma lolo alo commune de ma ɖo nua sɔ wu de gba miasɔ chef lieu sɔ da le afi bu parce que n do mia dzi politiquement parce que telle personne a ele mia dome ame ya mu le mia dome o ma te sɔ be du sɔ le ko alors que du a mérité ya o mu wɔ ne kpekpe o kpa nya o conseil des ministres tsã enu ko wole le parlement tsã ŋkpɔ nyi edua be aspiration ne gbegbewo wɔ nu eye nu ke dua le dzi miakafu wo tsã mais pour l'instant wole wɔ ɖo wa ŋutɔ be ɖuɖu tɔ dzi ku wa ŋutɔ wa nɔ azikpui dzi tɔ dzi lo. Ernest Akpe amedzro kpɔtɛkpɔtɛ ke le miabe wɔna mea miaxɔe Jeff le Prince. Oh, ya yin japomboa. Conseil des ministres. Yawa. Conseil des ministres wɔ se be tɔnyewo gblɔ gbogbo ta vɔ nya ke ɖeka enu yeye ɖeka nya ŋdo go le conseil des ministres me ye ŋdzi be woana ne míawo tsã míake ɖo ne be nutsia wobe charte de bonne conduite des ministres ye mía ne ena anyi va yi kpɔ o alo nu yeye nye wole ɖe to fia ɖe woabe ministre ɖewo ɖo bonne conduite va yi san wɔya ye wole ɖe charte to nɔ fifia nye nya ɖewo se le conseil ame nyi sɔ wogblɔ be wo ɖe charte de bonne conduite des ministres charte nu ka be nyi o ne wola te vulgariser ya míawo tsã mi te ɖo ya ya ne mi le xlẽ ya ne ministre ɖe mɔ bonne conduite wa mía rappeler ne be miabe charte le be le gblɔ ya lo eke kpo nya dzi la sɔ kpe ya ma. Amegbetɔ wa tsɔ nyi le wa ba zɔni zɔzɔ me ɔ la te kle afɔ fɛ n'a afɔ kle nu gba vɛ na nyi wa wola sɔ nu ɖe ke ɖe nye garde fou ne enua ze kpɔtɔkpɔ la ela nɔ fɔ be sena be a ewɔna be azɔn ɖeke dze azɔn ɖe kle nu nene ehiã be mi be wɔ le homme le pa le parfait o woatsa amegbetɔ nyi wola te wɔ vodada fa ba wola sɔ nu ɖe sɔ nɔ dzɔwoe ne susu ava be nu ɖe le woasɔ dzɔwoea ŋkpɔ nyi nu gbegble haɖe o. Ya nye be nye nu gbegble o be wa vulgariser ne míawo tsã míanɔ do ŋkuvie me kabe míanɔ comparer wo kudo charte bɔbɔ le zɔ ɖe dzi ma. Mía mía egɔme charte ɖo la nɔ asi me na mi. Eye wa. Game na ame ɖe ŋu wɔ ɖo dzi wa, míaɖo ŋku edzi nɔ be miabe charte article a ele gblɔ be leke wòɖo la wɔ ya. Nu ke kpoe nya biɔ ye wa. Eme kɔ, Gba nyi Jeff. be woawo gbɔ kpo va nɔ le bureau alo wola dzo gblɔ nya vɔ wo ma ma na anyi wa. Jeff eme Ekpoe nya gblɔ. eme kɔ oui Justin. Oui, nu ke dzolo ba wa e tira pas attention no ya dzi. Ŋlɔ gasi gɔme ne mi sɔ mi to miabe constitution 92 to bɔ va to va trasi le ŋutia. Woŋlɔ le disposition le me be no ni directeur de société et public parapublic ne oni ministre oni chef de l'État oni institution de mi kɔnɔtɔa kengbola prise de fonction a on l'a déclaré après avoir bien egakela wa kudo nu nko nyi nu nawɔmewo le asi wò la déclaré ne dzoa ale be ne wògbɔ va Ne keke le asi wa keke wò la gblẽ nyɔnu ame atɔ̃ le asi ye Ablẽ. evia ame eve le asi ye evia ame wo le asi ye nyɔnu 50 le asi ye ahoe ame atɔ̃ le asi ye ɖeka le Paris nam ɖeka le Bruxelles nam ɖeka le Canada nam wò la gblẽ nyawo keke ne dzoa ke ŋgba sɔtɔ dɔa dzi comme ça ne va kpa voa ɖeke be nua wo ŋu respecté ne kpe ɖe o wole gbɔ be ne wo amewo le prêter serment ɖo ɖe constitution kotɔ dzi gouvernement wo gba violé même chose oh premier conseil des ministres ni sɔ c'est que nous on vient de tirer attention non puisque constitution est gbɔ be no be le chef de l'État une fois là elle a présenté état de la nation le dzoa dzirika eya de ma mo kpɔ via tsa mo kpɔ kaka 14 ans ya egbe deke be nu wa xɔse be no be ma te no gbɔ mi le démocratie mi le état de droit mais deke be nu ma te no ye dzi o eya mi la nɔ gblɔ gasia game nu ke dzi ma sɔ kpe ke gbɔ ko de mia yi bɔtia dzi wa. Justin Akpe Jeff ŋtrɔ va gbɔ we. Klabe ame kpekpea ele mía gbɔ alo míabe invité politique ele mía gbɔ axɔetɔ Jean Eklu moamedzro be gbanyi le mía gbɔ míabe nyazikpe menɔtɔ na ɖekadze kutugbedzewo le ANC be dunyagblɔha me amegã Jean Eklu ezɔn. Yo. Ahometɔwo. Ole. Nyisɔ be dɔ. Dɔ nyisɔ la. Ah, ewa be alo EPD ame be dɔ ma gblɔ wa. EPD ame dɔ mía gblɔ. Bon sɔ gbe nɔ do pegbe na amewo. Mi le 3 février va do pegbea. Mais français gblɔ mi n'est jamais trop tard pour bien faire. Ma be ma to mɔnukpɔkpɔ ya dzi ma ado pe ye be dzɔgbenyuie ne miabe radio ya be ŋkɔnɔtɔ. Miamewo ko kekeŋ le radio ya ɖo te. Ye le wɔ sia le condition mum le aussi ɖeke mi la dzi ɖoa yɔ. Wa gakea mi le dze agbagba le wɔ ye egɛdua kpata lac dua kpata wole se nuwo gɔme ye sɔto edzi tsã amewo gba xɔna miabe émission wo manɛ le kaƒomɔviwo dzi ke egbe mi le yɔ be WhatsApp kpetɔwoa mi le afi vovovowo gake vɔa miabe émission ɖewoa wova ɖo na mía gbɔ mi sena kpɔa mi le do akpe na mi ɖe dɔ ke mi le wɔ ne Togoa be ŋkɔyiyi ta. Mato ya dzi tsã ma do pe ye be dzɔgbenyuie ne anexɔ dukɔa ma doe ne anfɔe dukɔa tsã ne anfɔe be nutomewo tɔ keke vevetɔ amewo ko le aname ko tɔ keke ma ya biɔ pe ye be dzɔgbenyuie ne wo tsã kpɔa ma be Jeff kɔnue wa wa ne leke be le mia gbɔ ɖoa ne nya ɖeka ve ɖewo le be abia mia kɔ ŋuti na mia mi sɔgbe lo. Akpe míagblɔ be wletri ɖewoe ya mi ŋgba se mia ŋkɔ le didiƒe nu se mɔwo dzi o mibiɔ be o oyi vacances politique ya nke le dzɔ akɔa mi kpɔ le yi akɔa va yi ɖo egbe amewo le CEP ame vɔ azɔli kewoe le ŋkɔ nke leke ye nuwo le yi ɖo le tɔtrɔ alavu kemi le ne nuwo woatrɔa le nuwo le yi ɖo. O ma be vacances politique yo míabe hasosoa me ANC be dunyagblɔha alɔzewo le me vovovovo eye sɔheviwo be ta nyam le eye ne mi yi míabe bɔbɔwoa ŋkɔnɔtɔ vovovo mi va ƒona ƒu mi décide na be emɔkɔ mi la sɔ dɔkɔ mi la wɔ eye nuwo kpe nyina blabla ɖeka mi sɔna le blabla wa mea mi gblɔ be ANC ŋutɔ ɖe ŋgba dza ɖe ata ɖe abɔ wɔ ale be ke mi le C14 me mi sɔ nuwo kpata de asi ne C14 ye orienté na míabe communication kudo míabe wɔna vovovovowo kpɔa mi va doe dzesi dome ɖe ya ko da élection 20 décembre va yia gbɔdzɔgbɔdzɔ le va dua me sugbɔ edze be mi ɖo la gba si te kaba ɖoa wɔna ko alo information ko va ɖo mía gbɔ le jeunesse ANC be akpa dzia nua ezodziasi ezodziasi mi be ah ne zodziasi dze be mía atrɔ si te kaba dze terrain dzi atrɔ ɖe nu gɔme na amewo ato na amewo be wo be. Nu le wo le susu ɖoa. Be ɖoko le susu ɖoa me ye wɔ be avɔ agbalẽ te o. Ena mi va wɔ sortie ɖe le 19 janvier va yi. Ƒo kudo sɔhɛviwo trɔ sɔ dɔ de asi nɔ. Donc ama be nya ke ma gblɔ na mi ku ɖo ŋuti wa. Minya be tovo na C14 a dunyagblɔha ɖe kpekpe le ɖokui si. Mi se na aƒenɔ Brigitte Adjamagbo gblɔna be ŋkpɔ xe mɔ na dunyagblɔhawo be woabu mɔ le woabe idéologie wo ŋuti o. Nke na kaka va wɔ si be C14 a dzo mi miabe dɔwɔwɔwo kekem. ANC ŋutɔ le be zo le me mi kpɔ ne le terrain dzi kpetɔ wɔ si be dɔ kpata wo dzo va tsi C14 be wɔnawo me. Ɖagbe ya fifi mi va kpɔe be nuwɔe na ye zo dzea va le sia alo nu ke na be va yi nene o. Mi da kpe ma be le míabe dunyagblɔha gbɔa mi valeur ɖe le veve ɖe na mi enye discipline. Ne mi gbe gblɔ nya da ɖe ya kpɔa ŋu ɖo la da le dzi o. Mi wa. C14 a kɔngbɔ ANC la yi eme ANC na anyi do tagu kpɔ pour et contre. Wa mi gblɔ be ɖeke Togoviwo le dzi ɖe dunɔnɔ ɖo. Ɖeka wɔ le acteur politique gbɔa edze be míasɔ mía ɖokui sɔ va do ƒuƒoƒoa me. Togbɔ be parti politique ɖewo wole ŋkɔ ne ɖewo le dɔwɔwɔ ƒe akpa dzi vɔa mía asɔ bɔbɔnyinyi ɖe do mía ɖokui me ne mía anɔ sɔsɔemisɔe kudo parti politique ne mía kpata míawɔ dɔ ne mía ɖe zɔ yi ŋkɔ. Eye ŋuti mi va nɔ C14 be nuwo me. Vɔa C14 amu he mɔ ne ANC be ŋgba wɔ ebe dɔ. Vɔa ɖeke le gblɔ zã ɖe be discipline ɖe le mía gbɔa. Discipline wɔ ye na mi gblɔ be C14 ava gba na anyi. ANC la gba mettre be turbo le terrain dzi o. Plutôt mía mettre turbo le C14 be ƒuƒoƒoa ne mía sɔ de zɔn. Nɔa C14 la na ye vɔa à côté a ANC la dzo va nɔ wɔ ebe dɔ nɔ yi ŋkɔ sugbɔ la va nɔ gblɔ be dzadzra le lãme na mi. Ye ŋuti ye mi sɔ bɔbɔnyinyi wa mi sɔ mía ɖokui sɔ do C14 me. Wa egbe be nuƒo ko mi le ƒoa nye ma gblɔ be C14 kuxi ɖewo le va ŋuti ye o. Wa mi do dzesi be ezo dze ke ŋgblɔ zã ɖe ya be sun le mía gbɔa eze be mi ɖo la gba trɔ atɔ ɖeke be dɔ dzi agba do ŋusẽ amewo atrɔ dɔn va politique be nya gbɔ ma be nya ke ŋuti ma akɔ na miawoa ma rapidement ma gblɔ be aƒetɔ Lawson Patrick ke nyi sewɔƒe menɔtɔ nɔ mia be ma ne xɔ dume le fia ma be ŋda lɔ kpɔ ɖo enya wa ŋuti o eye le wɔ siasia le gblɔ be edze be ANC be dukɔ be ha nɔƒea ba lɔ ziɔ kekem egblɔ kudo aƒetɔ Fab Jean Pierre ke nyi míabe ŋkɔnɔtɔa ke wotsɔ sɔe ɖo wa ɖokui dzi fia be ANC a eha be nyi mi ɖo la gbatrɔ do ŋusẽ gobi kɔngbɔ ne C14 atsã gbagba de zɔn lo. Akpe wogblɔ C14 be míenyi be kuhe ɖe le funu yiwo ko tɔ zã ɖe ya wa ke nyi be politique be nya ya enua me ne kɔna to dzinɔtɔ so kaka ga ɖe me wa mi se ame ɖewo be ah le yewo wɔ avɔa ɖo kaka ye wɔ se be sɔɖu ɖe kpe va na avɔa me yewo ya yewo la to le C14 me nenea ke ame ɖewo le C14 me mi ma agblɔ be ame ɖewo ne mi sɔ si be amegã Philbert Atisoa ewɔ déclaration ɖe nene be déclaration a tam nyo mia ŋkɔnɔtɔa mi la se gɔme nɛ le yi tsa kpɔe ɖoa alo liberté d'expression ayi wa wa dumeviwo ku hameviwo be interprétation be a bo gblɔ nya ɖe ŋɖo ŋkpɔ mɔ la be ƒo nuƒo le ha be ŋgbe dome o alo le yiwo le ƒuƒoƒoa me ŋkpɔ mɔ la gblɔ be leke o woawoe wɔn ame ɖewo le gblɔ ŋutɔ be game la su zã ɖe ya nu ke ame ɖewo wɔna le C14 me wo la gblɔ ku tɔ keke si be wo politique wɔtɔ aɖe nya ke wo dzi be yasɔ ɖo nya wa ŋuti alo nume kɔkɔ ke wo la te wɔna mi o. Mi da kpe ma be le míabe dunyagblɔha be akpa dzia mi le serein. Ne C14 la va tsi ɖo ɖe le sɔme ke gbana mía mi fia dzɔgbe ne mía ɖokui be mía gbɔ be la so mɔ ANC gbɔ be la so eye ne mi la se tsã ANC mu yi emɔ ɖe dzi kpɔ va yi le gblɔ be C14 wɔ ɖeke C14 wɔ ɖeke wɔ be wogblɔna wodona alo ɖo be treve nɔna si ŋkɔ wodona kpo woanɔnɔ kaka o fifia va zu be mi nye agbetɔ wene le si ŋkɔa tre wene le si ŋkɔa wola nɔ ka woanɔnɔ ya kpoe vɔ le ANC be akpa dzia mi gblɔ be adzre ya nana anyi kpoe wa ne nye axome be nu mi ma kɔ nu le dzi o ena mi wɔe ɖo ɖe be mi mu se míabe ŋkɔ kpɔ be mi gblɔ be C14 wɔ ɖeke wɔ ɖeke ɖeke awo wa hasoso vovovowoa ame sia ame ɖoe be. Be ligne ebe nukpɔkpɔ. Ame ɖewo le gblɔe mi le se be C14 aɖeke ɖeke ɖeke vɔa mía mi gblɔ be ne la tsi ɖo ɖea mía mía gbɔ be la so. Míawoa mi sɔe ɖo mía ɖokui dzi mi fia dzɔgbe ne dukɔa be mi la wɔ siasia kakaka mi la ɖe dukɔa to le ahedada me kudo ayaɖuɖu me. Wa ɖeke be mɔwoa emɔ ke be nyia mɔa esese triakɔ. Enyɔwo ɖina vovovoa ne wo be yeasɔ kpata sɔ wɔ dɔa wo ma gba wɔ politiki dɔ o. Vɔa edzɔgbe mi fia ne dukɔa eyome kpo mi gba kpɔtɔ le. Kpɔa ma gblɔ be enua me ne kɔ be nya ko wole gblɔ wa le mía mía gbɔ ANC-a tukaɖa ɖe kpem le míawo gbɔ ku ɖo C14. Dunyagblɔha be dɔ ke hiã be woawɔa eye kpo mía mi la wɔ. Ne ne mi wɔe mi gba ɖe nu gɔme ne dukɔa dukɔa be susu gba gbɔ va vɔa gbɔa mi la gba do ŋusẽ C14. Ne mía nɔviwo kpɔe be ah C14 nyɔ mía gba sɔ yi ŋkɔa fafa ɖe. Wa ne wokpɔe be ao C14 ŋgba nyɔ ne yewoa yewoa yewo la to le mea míawo tsã mi la va prendre mía be décision. Vɔa afi míawo mi le egbea mi do ŋusẽ mía ɖokui. Mi sɔ ANC-a mi wɔe ɖo ɖe humilité ke ŋgblɔ zã ɖe ya mi wɔe ɖo ɖe kakaka mi bɔbɔ mía ɖokui kaka be ne mi la yi du si mea mi gblɔna be ao míawo ɖeka mi ma yi mía nɔ te mía kpɔ mía nɔviwo si nu. Vɔa mi va do dzesi gbe be ehiã be mía gba afɔ yi terrain dzi ɖoa enuwo le fa sugbɔ. Donc nya ke ma te sɔ ɖo ŋuti na mia eye wɔn lo. Akpe ewɔ be miabe alɔtɔ dzidze do la mɛ ɖo nya ɖe ya biɔ. Le gbɔnyea ewɔ si ye be òŋkpɔ ɖo enya ke wobiɔ ŋuti nyuie ɖe na mi ne míase eme o. Wobe aƒetɔ Fulbert Atiso ebe ha soso alo dunyagblɔha ele C14 me. Vɔa eɖe nya ɖewo ɖo go sɔ ku ɖo avu ke yewo wɔ ŋuti. Leke ye yewo la gba te ŋu trɔ asi ɖo ebe la nyɔa egblɔe. Bon, nye ŋkpɔ se be egblɔ be ebe ha la to le C14 kpetɔ vɔa eɖe susu ɖewo ɖo go be yewoatrɔ asi le nu ɖewo ŋuti. Ye mi le biɔ be ɖe leke ye miawo mi kpɔ so eŋuti ɖo ma? Donc mi dzi be atrɔ va nyawa dzi vɔ gbɔe ne biɔbiɔ ɖe lea ne miatrɔ sɔ ɖo ɖo. O eye nyawo mi nyi tukaɖa be nya ɖe kpekpe ɖo nya bɔkɔ fafa ɖe kpo be nyi no le hasoso me ne gbe nyi politiki be nya ya kpɔa susu ya ele si be logiciel le wo ɖo anɔ mettre mise à jour gbe sia gbe susu la nɔ va ɖo gblɔna be nunya dzidotie vɔa azɔli ke Fulbert Atiso zɔa azɔlia ye mu nyɔ vɔa mi tɔ te ɖo edzi le gblɔ be Fulbert Atiso wɔ baɖa o nu ye mi le gblɔa susu nyuie ɖe be le si C14 ame sia ame ɖo droit ƒona nuƒo esusu ɖe le asi wò kpɔ asɔe va menye be wòla yi nyakakadɔwɔtɔ gbɔ ava yi sɔ nya da ɖe kɔŋgbɔ agba trɔ va ŋgbe ava nɔ to ɖe ami be susu ya ɖeke le esi yɔ nu ke míawo mi le gblɔe wa sinon nya susu ko be ɖe ame gbe ŋututugba Fulbert Atiso le sɔ susuwo vɔ ɖe donc mía mi le kpɔ be tukaɖa ɖe kpekpe mo le o vɔa emɔ ye be to kudo nya ye mi le gblɔ be vɔa ne mi la se tsã ANC mu wɔ condamnation le afi ɖe kpekpe be condamné Fulbert Atiso be enu ye be gblɔ be condamné. C14 ŋutɔ ya mu condamné o. Mu condamné o mi la se donc mi kpɔ kpo be nya ɖe kpekpe mu le funu. Nya ɖe kpe le funu. Efia ɖe ke ye akɔ be nya wa va va nyi sɔ na se ɔƒe me tɔ be nya hasoso dunyagblɔ ha ɖe le mia me ewɔ si be egɔ ya akpa ɖeka sɔ amewo sɔ ɖo ɖa nene biɔbiɔ nya le nyi be ɖe mi la gbate yɔ mie gbe be amewo enewo be ƒuƒoƒo loo alo amewo etɔ̃ be ƒuƒoƒo be nyi na mie gbe ma. Merci. Ma be enyawa ke mi biɔ enua ne ma MCD Tchasona be ha le C14 me eye ke wɔ Tchasona Traoré. Gawo me be amewo ɖe va ŋlɔ ŋkɔ ye mi kpɔe be o enu ke be wa eda le míabe mɔ ko mi le zɔn le C ɖoa C14 mi yɔ dukɔa be no va ŋlɔ ŋkɔ wa ke ŋutɔ va wɔa mi dzi la se nu ke ŋuti be wɔ ɖe ke nua gɔme bɔn mi yɔ mía nɔviwo wɔwɔ be teƒenɔla ke va na bɔbɔ le C14 ŋgba va kpɔ ɖo aƒetɔ Tchasona ŋutɔ ya va na bɔbɔ aɖeke o ebe esɔna me ɖo ɖa na ye. Esɔna me ɖo ɖa ame ke be sɔna na tsa mi ŋgba le kpɔa ameo donc mi va sɔ enua egbe ɖo ɖɔ be no trɔ gogo mi tam nyɔ wa ŋɖe sɔ tutututu ye na kɔmɔ ŋgba va na bɔbɔ aɖeke o ena ye wɔ ɖeke be no va est-ce que mi se le afi ɖe be C14 wɔ wo ma nya Tchasona to le. C14 me, MCD to le C14 Mi me. ŋkɔ se. Mi ŋwɛ, nketi mi ŋwɛ ɖoa mi le gblɔ be dukɔa le avi dzi, dukɔa le vevesese me le gblɔ be mi xɔ ne yewo dzo la mi ɖe yewo to le avu me. Mía ŋutɔ míagba va nɔ anyi agba va nɔ gblɔ be míasɔ kpatsa be míaɖe ta na ame ɖea, ŋke le veve ɖe o. Dukɔa ŋutɔ le kpɔ enua le kpɔ ame le wɔe nyuie ame le wɔe baɖa dukɔa le kpɔe. Eŋutia míawo mi le gblɔ be enua ke dzɔa munyɔ pɛpɛ vɔa mía nɔvia mi la kplɔe va akɔme ete me azɔli ko zɔn wa azɔlia munyɔ. Vɔa ne ŋutɔ kpɔ be yi MCD egbea ye gbe nu le C14 gbɔa gake me dza ɖo C14 amea. Ŋbiɔ gbe ame ɖe o. Ŋbiɔ gbe ame ɖe o. Donc libre cours ne ŋutɔ ɖo démocratie mi le le mi le wɔ le C14 ame. Kuɖo nya eve gbɔ ŋuti be Cameroun dzɔ la gbayɔ ƒe gbe be C14 alo C13 ma. Nua mía nɔvi ɖe so Sokorekpa dzi ebe no dzi ame ɖe. Bo yɔnɛ be Abdoulaye Yodi. Afɔ ve le si, alɔ ve le si, le nyuie no ɖevi tokotɔ. Kpɔa eva wɔ asi dɔ wosɔ afɔ nɛ kpɔa, woŋgba yɔe be Abdoulaye ya. Wosɔ afɔ ɖeka nɛ kpɔa, woŋgba yɔe be Abdoulaye ya. Wola gba yɔe be Abdoulaye ya kpɔe ɖoa C14 avi mi dzi. Ye mi ɖo ŋkɔ nɛ be C14. Mi te nyi 20 le me. Mi te nyi C14 kpo la yɔe. Afɔ va yi so ɖe ame ɖeka le mea, míate gba gblɔ be C14 ako mía gba Ele si be CAP 2015 be nya ɖe ya. Mi to 2015 an dzi wa CAP 2015 a ebe nya kpɔtɔ le. Fifia ne mi sɔ C14 a ewɔ si be dunyagblɔha ɖewo nyi allié na C14 wole ʋɔtrua dzi ɖagbe mi ŋkpɔ le ʋu ʋɔtrua na wa alo ne wotsɔ ɖo eme vɔ tsã C14 la gba kpɔtɔ na nyia. Mía mi he mɔ na ame ɖe kpekpe o. Mi wɔ keabɔ na ame sia ame be edua be nya gblɔ mi le. Mía ɖe dua to le aboyo me. Ame ke gbe kpɔe be C14 be mɔ ke be le zɔn edze dzi ne yeava kpɔ faa. Mi la xɔ wa. Mi ma trɔ ŋkɔ ne ha ya o. Oh non. Pas pour le moment. Ma trɔ dzime ava ɖo ŋkɔ bu fa o. Nyi kɔntam le fɔ. C14 Nyi kɔntam le formel o de. Ewa be journaliste o parce que G14 C14 coalition mo na yi kakakaka va adopter C14 a. Coalition des 14. Pɛpɛpɛ. E gɔme be na me 5 gba va kpe mi efi tsã mi. Ne mi na me 5 gba na me 5 va démocratie be nya ke le gblɔ ɖe mi ɖo la nɔ ɖe afɔ adomeviwo la nɔ kpɔ be na amewo va va sɔa woatɔa eɖo la to vo ne amewo le critiquer. Ne mía kpata mi gba bɔ ne mi so 20 ame ama tɔn gba va kpe mi yewo va kpɔe bobo nɔviwo yewo ɖe kuku be C14 ke mi le yɔ ele si gbe be yewoa yewo mle représentatif o abe mi ma wɔe ɖo ɖe ne ba gba yi ɖekea eŋu amea wɔna ɖe kpɔ mi la gba na anyi mía kpata mi la gba na anyi mía kpata mi la gba na anyi ɔna mo le nyawo ɖe asi veve ɖe donc ma be ne va ɖo nenea mía kpata mi la gba ado tagu mía gba kpɔ ɖeke la va vevetoa ɖeke mi la wɔ ne Togo aya me ke mi lea kafla na ame ɖe mu nya ya wa ma te gblɔ ya be nyɔ. Mi le fia sɔhɛwo ɖeɖe le mi nyi. Mi dona go mi na kɔƒe ɖo mea mi kpɔna nu ko yɔna be aya. Kɔƒe me ŋutɔ agba didi. Mi nɔna anexɔ lo me ŋutɔ tsã kɔƒe me nɔna confronté ne ce qu'on appelle la misère au quotidien. O la biɔ ɖo ko se be ɖe amewo wa agɔwo dze bo dzi wo ɖo Togoa. Alo wonyi Togovia. Wonyi Togovia. Voa akotea wòle kpɔ be ame ɖe ya eɖu nu kekeke akpɔtɔ sɔ kɔŋgbe na vu. Esɔ ahoe da ɖe agbetɔ mle me o. Elãwo fɔ kɔ ɖo funu va ƒle na lã sɔ nana avu kpo ne ɖu. Au même moment, ahedada le dua me. Ame ɖewo le ɖua le afi ɖe. Mu yi Klobatɛ me nyi sɔ ne míabe dɔ ya be nya. Míabe politique be nya ko mía ke nu me na wa. Nɔviwo, nye ma gblɔ able mi oa. Ŋdeke gasi ɖeke ye mu ɖo funua bia do go mía nɔviwo aƒo nuƒo nɔ. Ɖoa efiɔ ɖe le funua ye yɔ be dze be míabe ha gbɔdzɔgbɔdzɔ vi ɖe ɖo fun ameyo ɖo ko yewo bɔ da ɖe ma va do go aƒo nuƒo nɔ. Voa wo wɔna agbledɔ ye. Edze be ma va kaba ma do go kɔŋgbɔ adzo. Gasi ɖeke me mi Jeff woɖa akume agba gã ɖeka da ɖe. Yewo tu gbɔe be se. Gbɔe be sia tsã ma nyoa. Gbɔe be sia tsã ma nyoa. Mi kpɔ ele te ɖo dzi ma gblɔe. Ne. Kɔmtɔ amewo ɖu kɔm vɔ ebe seketi agba me yio sɔ si klɔe si gbedza sɔ kɔŋgbe nenea. Yio trɔ sɔ Kpɔ ɖeke be nɔna. Le be nɔna. Leke be nɔna. Desia wa. Desia ye wa. Enu ke gbe ŋtoa ke ŋkpɔ nua matin ŋnɔ perturbé. Mbia argument ke mate kpɔ kakaka la convaincre amewo la to nɔ be no ɖo espoir be ŋɖe la va nyɔ le du ya me. Enu ko gblɔ fifia nu ke ɖe fu le ŋuti anyi be. Gbale gblɔ avivɔfu gbale bla ta dzi na. Nye ŋutɔ ŋkpɔe ɖa ena mle xɔ nukpɔ le kpɔ nu ke nye le ɖe fu le eme nyi be nenea ke wòle akpɔ ame ɖewo ta mu nyo oa womle edunyagblɔha ke le kplɔ dua dzi o wote nɔ opposition me vɔ wonye homme d'affaires alo wole leke wotsɔ sɔ aƒewo da ɖi wowɔ leke vɔa akpe ɖe ame nɔvi ŋuti tsã ewɔ abe nukpakpla ke be nyi parce que le amewo si vɔ womete nana o. Onya l'État, ce qu'on appelle l'État, a pour obligation de pouvoir Au bien-être. au bien-être De sa son population. peuple, de sa population. Ne tɔ be ŋgba le ɖekpekpe ɖekpekpe oa. Eɖo la nɔ ɖo ɖea. Eɖo la nɔ ɖo ɖe. Eɖo la nɔ ɖo ɖe. Ame sia ame va se sentir appartenir à une nation. Be yetsã yakpɔ minimum d'emploi yawɔ ya ɖe ata ya ɖe abɔ. Enu ye mi le gblɔa woɖo hasoso vovovovo wogblɔ za ɖe government be nya wogblɔ député be nya nyɔ kpata edua ɖe. Nya dzi be mato ne Togo dukɔa egbe egbe gɛn dukɔa be míakpata mi trɔ sɔ asi aƒo kɔ aƒo akɔ ayi klodzi ado gbe ɖa ne Mawu tɔho nɔ enu sɛsɛn ko le mía sia mía kɔsi míawo míato nɔ be ɖe n'o do ŋusẽ mi n'o do ŋusẽ Togoviwo ne míawɔe ɖo ɖe kaka be ɖe ahɛdada ya ɖuɖu ya ɖe ba vɔ le Togoa ne ƒe ɖeka yome o ƒe eve yome o míahlɔ̃ míakpata míatrɔ tsitre mía ɖokui nu ɖoa Efiɔ be adɔwuame be nya. Efiɔ be amina amewo le kplɔ dua egbe nyuie ɖe si be ɖe ko ɖo la kplɔ dua ɖo ame sia ame le bu le dɔ ƒo ŋutɔ tsã womanya ŋutɔ be ame ɖe le kplɔ du. Mi le gblɔ élection locale be nya fifia c'est parce que be wogba kpɔ be efimɔnuwo gba ze ne yewo vɔ yewoa ƒu du ɖo eme ye nɔ gba le titi enusɔ ke va yewo gblɔ be yewo wɔ découpage électoral yewo wɔ ɖeke vɔa be teƒe mle ne yewo da kɔa maire wa na anyi o parce que wokpɔkpɔ be yewo ŋkpɔkpɔ asui sa ne míadzo na anyi kpo be míabe façon de gouverner le pays edza servi míawo ŋutɔ de mía minorité vi ɖo kpoya ne míanɔ wa me kaka sɔ eŋuti le yɔ Togo dukɔa le yɔ sɔ ye míakpata míaƒo asi akɔ míagblɔ be ne míyi klo dzi míakpɔ míaƒe nusesɔ míakɔ si ɖe míagblɔ be o tɔho nɔ esu nenea na kaka ne míaba ya ɖuɖu ya ne gba ƒe ɖeka ƒe eve míato le me ne Togoviwo kpata woakpɔ hlo woanu si ne woagblɔ be ɖe ne mla anyi gbea nukela ke sɔ ŋgba nyi tame bukpɔ ne o tame bukpɔ ke la nyi ne ke la wɔ ya tu ebe du mo adɔ wɔme be nya la gba nyi o nyi ANC gbe mi le gblɔe wa nye va le prêcher ANC be évangile o mle gblɔ Togo dukɔa be nya be ɖe Togoviwo kpata wa sɔe ɖo ko wa dzi be ɖe amewo le kplɔ mi egbe mi sɔ da ɖe fu mo no kplɔ mia womle bu dumeviwo be tame taflɛtsɛ nva zã ɖe ya mse ame ɖewo va le akpedada ne dukɔa be ko yoyɔ be woda akpe yewo kplɔ wo da akɔ be ketɔ akɔwo da wɔa míato nyawo ne míanɔnɔ lo akɔ be nyewo da wɔa eze kpo be heriheri ɖe le akɔdzi ne Togoviwo vɔ ame ɖewo mle kpɔ be yeaɖo Togo Togo yeaɖo to Togoviwo yɔ yewo tɔ ko yewoagbe nɔ kpɔ amlɔ kɔe vi ɖe ko alo yeakpɔ ablo vi ɖe yewoagbe nɔ ɖu kpɔ esu ne yɔ ne wo hiã ne va dze klo ɖe akɔme ne yewo ne agblɔ awo ŋɖe kuku la na ŋtsã vi ɖe ma ɖu dzro la eta wɔn ame kpo le dzi la maintenir eŋuti le gblɔ be míakpata míawɔ sursaut d'orgueil en tout cas ANC ke me nya mle ke ye edɔ ko kpata mi wɔna ame yi le kplɔ ha egba moko tsɔ le hamea me le kpe ŋutɔ buna be ɖeke yi tsia la wɔ kaka yakpɔ teƒe ɖe yakpɔ ya ɖu ame sia ame gblɔna be ɖeke mi la wɔ la aider dukɔa ne ba to le aboyo me ba to le ahedada me nu ko míawo mi gblɔna wa yɔyɔ ke mi le wɔ ne dukɔa na amewo si te wo revendiquer woabe droit ne wole aƒo droit me ye wole dedienɔnɔ nyuie ɖe me dunyagbɔgblɔ ke dzro wa ɖo eme alo me wa ebe nya gblɔ míawo mi le vɔ egbea na ame ɖewo kpɔ be ke ANC le wɔa nyuietɔ be nyia kakaka na ame ɖe kpɔ be ke mi le wɔa mu nyɔ etsa mi ma abu fa o vɔa vevetɔ ke mi le gblɔa Togo ye nyi míabe. Etaɖodzinua ɖeke míawɔ kaka Togoviwo kɔta woakpɔ hlɔ̃anu sia. Vevitɔ Míaɖo ŋku edzi, míaɖo ŋku edzi na todzinɔtɔwo mi le xɔ Axwetɔ Jean Ekulu ke le nyi azikpemenɔtɔ na sɔhɛwo le ANC be akpa dzi ele ɖe nuwo gɔme na mí. Ne masɔ biɔbiɔ ɖe gbasɔ ɖo ɖa woa, wowɔ woyi sewɔƒemenɔtɔwo be nya dzi zã ɖea be ame ɖewo to mía gbɔ va da kpe kafla mígbe wo mílɔ̃ woda kɔa ya alo amewo le funua wogblɔ eta be nya xoetɔ eta le be nɔna ɖoa tamnyoa omɔndze ŋuti ke C14 le dzi be dua ne trɔ ɖo esewo ne dze ametɔ dzi ne wɔnuwo ne va eve me be yewɔe ye nuwo trɔ ɖo nenea dzi alo leke mi dzi be dua ba nɔ ɖoa ɖe le mi la gblɔ ɖo. Politique me mi le lo. Apo adversaire egbea ela te nye apo allié sɔ. Ewa. Voa le contexte ke mi le egbea. Dizizi be nyi ne CEDEAO dukɔa be ŋkɔnɔtɔwo be enu ko woa ŋutɔ sɔ do tomea woawɔe kaka va yi wu nu ne. Míwoa on a prouvé mi na dukɔa nya be ame yawo le kplɔ mía ŋko yɔna be mauvaise foi expression aɖe mauvaise foi aɖe ko gblɔ nɔ amewo ko dzro nyuie mele woa si o be edua ne ɖe zɔn wa. Mi gblɔ be RPT unitɔ nene wole wa. CEDEAO be ŋkɔnɔtɔwoa wobe wo be crise ɖe yewo la réglea nyati nyati kaka kpɔ be yewoakplɔ mi yi akɔ mi be ao. Ame yawoa fiafi makumaku be fi vɔ nɔ. Ne seawo me ŋkɔ oa ne mi yia nu fufu kpo la gbawo kudo mi. Kpɔa wobe o akɔa be nya akɔa be nya ko ɖeke mi be va yi nyi sɔ le 20 décembre mia ŋutɔ mi gbɔ woma nua ye kpɔnɔvi be nyi. Wobe wotsã bon wotsã va ɖu député ŋkɔ ɖe woŋlɔe. Ame ya tsã ɖokɔ yɔna o wotsã va ɖu député wotrɔ sɔe va kpɔa bo. Nene wɔ nyi sɔe wa. Nene wɔ woma nua. Wɔm da kɔa. O ma kɔ da o. Nyawa. Ma kɔ da o woma nua ye. Amewo sɔ woma vi vɛ do aɖaka me. Ewɔ simulacre d'élection ye. Nyawa. Simulacre. Donc enua même tɔ tsã ne míagba gblɔ be amewo sɔ woma vi vɛ da kɔ ɖe agɔa mea ame kowo sɔe ɖo woa ɖokui dzi be a emɔ ahun lo yewoaƒu du yewoaɖo mea yewo va tɔ amewo ne da ko da kɔ nɔ wa wogba trɔ wa be ha nɔƒea lo uni la trɔ zi dzi be woda kɔ nɔ wa pɛpɛ vɔ va mlɛ na xome mlɛ dzi be indépendant ya comme wo kpasa mi dɔ ye ma sɔ ɖɔli teƒe o. Waya wa be stratégie mía ɖasi wa tɔ. Be stratégie le dzro ɖoa wa be dunyakplɔ ha ye le dzro. Le suffrage agbetɔ si te le axome kaka be ame ya ye dzi be ya da kɔ na ya. Wobe clave dzi be ya da kɔ na wo va sɔ clave be ŋkɔ sɔ do aɖaka govia me. Ŋgba nyi ame butɔ clave tɔ be nyi parce que suffrage que dukɔa exprimé c'est à lui. Wa ame bu mate nɔ afi va gblɔ be wò clave ke dukɔa be wò ya ye ŋgba le dzi wò be Justin ye wò le dzi la sɔ. Enu ko wɔ nyi sɔ ye. Mía be lak ba mo no me fia ame ko le funua ta nye ŋka ɖo nyi tɔ bo da kɔ nɔ ye lo. Wokpɔ be ŋkume kaka kpɔ be bɔn míasɔ ame ya da ɖo fi míawɔ Om da kɔ le om nɔ ba elak ba mo no me gama me o ɖe. Politicien mu nyi ye. Míabe ŋkuviwo le afi o míabe towo le afi o kpata. Etowo la na dzi mi la se wa. C'est pas parce que mi ya kɔ le 20 nyi sɔ kpɔ mi suivre processus ɖe. On a tout suivi, on a les informations, on a les PV. Nya nyuie ɖe be mu suivre wa ne o nyi candidat, o nyi candidat enya wa mea ɖe ne o nyi candidat yewo be tête de liste yewo wɔ liste position ko le liste dzi yewo va vivi nu me na wo be o be ne dɔ ko wɔ la ɖu alo lekelekele kafla zadre. Ewo ke wo sɔ ewo ke wo le do agba wa ɖo ta na nye ma gblɔ efuflu gba o lo yewo le emea donc ne conséquence awo va alo eme so nu va ye xɔse be ɖo la nyi enua objet de discussion alo la nyi nya. Nyawo toto be ŋgba to ŋgbe ŋgba to o be ɖe wo be mia ŋutɔ mi be yewo da kɔ. Be clave ne yi ke clave to vɔa wo be clave be ŋgba dzɔ dzi na yewo. Wo vitukui ke mi be yewo va yi amea be ame yɛ dzɔ dzi nɔ. Fifia ŋkɔnɔtɔ ɖe le ebe xɔme kpɔa ebe a yeɖo la wɔe ɖo ɖe be ne baze be pluralisme ye le ye ŋutia wo clave ko wo tsã. Ŋgba dzɔ dzi na yewo. Ŋgba dzɔ dzi na yewo va mlɔ na xɔme. Nya ŋutɔ sɔ ame bu ɖɔli ɖe teƒe. Eŋuti wole gblɔ be député nɔ me ɖo. Ah ok. Donc anene be le exemple wo le. Tamu ale wo kpɛ ɖo. Tama Jerry Tama kudo Abbas Bonfo be bisbi yi ke nɔ. Tamu ale wo yɔ analyse ɖo alo kpɛ ɖo ayi wo le gblɔ wa fifia. Mayi bɛ biɔ mayi bɛ biɔ. Wa be nukpɔkpɔ wo le gblɔ mi le se. Mayi bɛ biɔ bu dzi. Oui. Evɔ enya veve ɖe le. Nye ma da asi ɖe ŋuti wo be. Réforme be nya ke l'assemblée. Est-ce que député yi ya ko tsã va o la wɔ obligation be nyi qu'il soit nommé ou pas. Obligation be nyi ne CD ya wo be réforme o la yi à terme. Donc awo dza nɔ ƒo ɖe nu wa. 3 mois non suivre pratique parlementaire. Woɖo jusqu'au mois de mars ye wola sɔ yi congé. Ne kaka ɖo mars, wo te wɔ programmation be réforme tel que wɔn ŋutɔ wɔe da ɖi sã be yewo la ana réforme constitutionnelle la va me. Ne kaka mars la vɔ, wo te wɔe wɔa, amia míabe raison ke mi ɖoa ekpe la gbakpɔtɔ nɔ yi dzi ɖoa mi gblɔ be RPT unira mauvaise foi ko gblɔ na wo nyi wola gblɔ nya ku mi egbe kaka ŋdeke kaka gɛvɛ la ƒo gbɔ la to agbatrɔ le nya yome. Mi tsi ame ve kɔtɔ na mi ɖe kuku ne nya ɖe le asi nye ma sɔ na wa ele nyi be mi nya be C14 alo opposition ele gblɔ be akɔ ama dzedzi alo wo la to siasia la xe mɔ na kɔa nke va na ye mɔ xexea enua na dukɔa le gbɔdzɔ egbea nke na mɔ xexea ŋte va va o ya kɔa dzedzi o enua le na gbɔdzɔgbɔdzɔ le ɖo amewo megbea enya ame ve nsɔ nɔ ɖo du zi ɖeka ma. Enya ko bia nya tri akɔ. Bɔn la dza gbagba so edzi. Nyam tri akɔ wa. C14 gblɔ be ye la wɔ siasia be Togoviwo wo ma s'associer ne processus o. Eye wo gblɔ be on va empêcher les élections. Bɔn wo gblɔ be yewo la boycotter o. Ah, be yewo la oh, empêcher. Gbɔdzi. Ne wo empêcher a, boycott tsã le empêchement me. Ah, ok. E wa ɖe gɔme na megbea. Boycott Parce que ame tsã ɖewo mle lɔ̃ nene be nya o. boycott tsã le empêchement me. Aha. Ne wo be ya empêcher ŋɖea, enu ke mi xlɔ̃ wɔa, mi yɔ dukɔa be ŋgba ɖo nua me o. Donc kake mi trɔ be dukɔ ŋgba ya zã, wo boycotter nua ye. Aha. Donc Ɔ, ko wo ame ɖewo mse gɔme, ame ɖewo gbe be yewo boycotter o. Ko boycotter ɖeke be nua, míabe forme d'empêchement de l'arbitraire a ye wa. Mi empêcher arbitraire, mi tona amewo be mi ŋgba nɔ complice ne enu ko va yi wɔ. Ɔ, ɖe nua gɔme nyuie. Eye nenea be le na mi ye wa. Donc a. Enya veve tsa ɖo toe. Enya ve gbɔa, wo be hlẽ gbɔdzɔgbɔdzɔ va le 20 décembre. Nyawoe le akpa ɖewo dzia, ehlẽ gbɔdzɔgbɔdzɔ va ɖo amewo wobe gɔ amewo be nusese nua nyi be empêcher ke mi dze mi dze va Ŋɖo la dzedzi o. mi dze kplɔ dziadzo so Amerika va etu la nɔ Wo Nigeria tɔwo gbana zã ɖe ya. Wola da tu kotɔ eye hlẽ gbɔdzɔgbɔdzɔ va nɔ vɔa mi trɔ le réexplication le terrain dzi trɔ le koti nu me na amewo kpɔa avec un peu de temps ela trɔ nɔ ete. Biɔbiɔ kpɔtia la so didi ɖe kuku eye oƒo nuƒo va yi fia ye na be ma biɔ nya ya ANC kudo C14 woabe dzido gba kpɔtɔ le CEDEAO dzi be la wɔ ɖe sigbe leke ye wòle gblɔ be dukɔa le dzi nenea. CEDEAO ya mi désavoué. CEDEAO Eh, miabe dzido gba le ŋuti ɖo la te trɔ va la va dzra nu ɖo se le mi le gblɔe nenea. be miakudo nyɔnu esrɔ̃ mi la te nɔ adzra le axome lo. O la bi dzido aƒo nuƒo madze ɖo eŋuti vɔa ŋka be mu nyi madame o. O ɖe nyɔnua le axome. O ɖe va biɔ ta wɔ maria wɔ nu keke va le axome. O le yɔ be madame Kɔku par exemple. Egɔme be mi kpɔ divorce o. Pɛpɛpɛ o kpɔe Mi ŋkpɔ ekɔdzo ɖo kɔdzo ɖo pe yewo ma mia me be esrɔ̃ ɖe mi le to hɛn vɔ mi le to nɔ be o wɔ nu gbegblẽ. Woava dzrae ɖo. No ɖɔe ɖo. Ɖɔe ɖo ko la wɔa réforme ko le gblɔ am ɖeke mi le di ɖoa ye wo gblɔ vɔa. Ena Wo la wɔ ena le tutu bia be be miabe dzido gba le CEDEAO ŋuti be la ti wɔe leke. mi sɔ ŋku le kpɔ ye dzido ƒo ya ŋgba le wa ŋuti yɔ ɖoa wo trahi peuple togolais mi ŋgba le do dzi ɖo wa ŋuti o. Vɔa mi sɔ ŋku da ɖe le kpɔ be ko tɔ ŋɖe dzia no wu enu no wu enu wa mi la ze ne dukɔa kpo be chef d'état ko va dɔn ame ɖeka die lo en l'occurrence RPT. Aƒo nya ta na mi. Aƒo nya ta na mi. Ma ƒo ta rapidement be akpe kpo ma do na mi. Ma gba biɔ dzi ɖe ƒo so dukɔa kpata gbɔ be avu le te. Me ɖe kpekpe ŋgba gbɔdzɔ lo mi la wɔe akpɔ ta nɛ lo akpe na mi. Eye le funu avu le te. Hadzitɔ le kpɔtɔ mi nɔ. Enyo Jeff akpe mi do akpe ne mia nɔvi mia fofo Jean Eklu ne numeɖeɖe sɔku ɖo woabe azɔli zɔzɔ ke le C14 gbakudo ANC megbea susu ke le woasi ne sɔ ne Togoviwo be ŋkɔyiyia eɖe ne mi le do akpe ne mi le biɔ kɔsiɖa ebɔkɔ ne. Míagblɔ be fiɖagbe ke va yia woɖe asi le dukplɔtɔ xoxotɔa ŋuti Côte d'Ivoire tɔ ke le nyi Laurent Gbagboa to le game ekudo Charles Blé Goudé wa sebu gbakuwo be wòle be ko le toa mate ŋu ɖo woabe dume o. Wola na fi ɖe wola zɔn dzo le degbenu la va yi kpota wola va biɔ gbe wola dzo le kpota la va ŋlɛ sia wola va biɔ gbe. Belgique ya be xɔ Gbagbo wogbe Blé Goudé ya ewa be nɔvia ɖe be le kpɔ mɔ ne le Suède be dume. Eye wa keŋgbɛ ye. Mɔnu woŋɖo mɔnukpɔkpɔ tsã ye nyakakadɔwɔtɔ la gogo wa gbɔ yo la ƒo nuƒo. Se gbogbo ɖe ye wɔ ni wɔnɔ kpɔa esɔa efi ɖe agbea ah woto ya. Libération gbanye wa. Ɛɛ gbe ɖeka gbea wola dzo wola va kpɔ woabe dukɔ wɔna be Nyiɖuƒuta alo Côte d'Ivoire akpe na mi. Ee Jeff ewɔna be nana nya ɖe le asiwò le funu. Oh, ne mi ɖokpo miaɖo ŋku edzi na todzinɔtɔ be mi be miawɔ dumevinyenye wo ma alo nationalité fondation Akerebolo be akpa dzi woawɔ ame ɖewo be woma ɖo kuxe mi le yɔ le kaƒomɔ dzia wo le ɖo ŋuti na mi o. Kpɔtia ye mi le dza wɔ ya ne miaɖe to le woawo me. Ne mi kpɔ aƒenɔ avɔyi netre mi le yɔa ame bu kpe xɔ telefona nu ɖewo kpo amea le gblɔ na mi. Mi kpɔ aƒetɔvi Wilson Bahu Adze Godwin etsa be woma kuxe vi ɖe le ŋuti wola trɔ dzɔ woma wola trɔ sɔ na mi. Esɔa ne wova préfecture kaka la ƒo gave ku fa mi la trɔ xɔ woma vɔa ne wo mete wɔe le gaƒoƒoa me kpoa miaɖe wa be woma sɔ da ɖe na wo lo. Akpe. Akpe ne Jeff le Prince. Justin. Wo míado taflatsi ɖe todzinɔtɔwo Monseigneur Philippe Fanuko Kpodro edo wòkú nyakakadɔwɔtɔ yi sɔ egba ɖe nya ɖewo ɖo go sɔsɔ ɖe mi be dzɔ be nya ŋuti akɔdada be nya ko mi gblɔ yɔ nu ɖe ke yi azɔlizɔzɔ la nɔ ɖo ale be 2020 tɔtrɔ ba va Togo be dzɔme si ɖe ke mi ɖe gblɔa mɔnukpɔkpɔ mi te nɔ mia dzi mi te ve dzo miado taflatsi nɔ be kɔsiɖa ke kɔsiɖa gbea nu ko be gblɔa mi la asɔ asɔ ke sɔ nɔ. Dossier. C'est pas un dossier ça. O gbogbo da ɖe vɔ. Un dossier c'est l'investigation. Justin Nani. Akpe. Akpe. Ba sɔ do dossier me la. Didier Delamère, Tɔgbe Latekwe, Jeff le Prince. Mi do akpe ne Ernest Yves Akweson le wɔ lɛta vi ɖo ɖa mi do akpe ne. Mi do akpe ne miabe ame kpekpe ko mi xɔ kpata kekem. Mi le do akpe ne miabe nɔtɔ gãwo aƒetɔ Jean Wilson ame ke nɔ mɔa dzi ɖo ɖa mia tutu nɔ ɖo ɖa mia mi do akpe ne nɔvi todzinɔtɔ veviwo mi gba wɔ egbe to asɔ sẽ to ɖe fia nene mi le do akpe ne miabe toɖoɖo ke mi wɔ yi mi kpɔ be enyoa miasɔ ɖo dɔwɔwɔe ne miabe dua be ŋkɔ yi va ke mi kpɔ be mi wɔm nɔ wa mi ɖe kuku na mi mi ɖe to le tame miayɔ mi miagblɔ na mi miagbe na mi ɖo eto ke le tanti na mia esena nu mi ma gba wɔ ke o lo mi ɖe biɔ kɔsira be dzidzɔe ne mia dometɔ ɖe sia ɖe ezã ganyi ko fa tsã mi la gba trɔ se ɖeke be wɔna wɔna be Claver Lawson bye bye. Nɔvi omswadika namo. Ezo heye heye mundo na klene kute o. Anyigba gbadza mundo na klene ha. Nɔvi ne va ɖu edzi la, ego emi la dolo. Eyo. Nɔvi apuata kaka muswadika namo. Enuka godo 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 de gbana tsɔtsɔ gbe. Neva sɔgbe ami la kpe le zogbea dzi.